Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve nauzu billahi min şururi enfusina min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Qale Allahu tebareke ve teala fi muhkemil kitabihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinnel vel inse illa liya'budun. Sadakallahul azim. Muhterem ve aziz cemaat! İnsan degen şey, eñ başta bedenden, ikincisi, ruhtan, maddiyattan ve maneviyattan ibarettir. Onıñ içün nasıl ki bizim yaşamımız içün aşqa, suğa, arabağa, evge ihtiyacımız olsa, aynı şekilde de bizim maddiy tarafımız degil de maneviy tarafımıznıñ, bizim ruhumıznıñ da aynı şekilde ibadetke ihtiyacımız bardır. Onıñ içün Allahu Teala Quran-ı Kerimde bizge açıqça buyurğan ki, Elâ bi zikrillâhi tetmainnel kulûb, yani bir tek Allahu Tealanı zikir etmekten bizim yüreklerimiz böyle sağlıqnı tapar. Hazreti Eyüpni, Allah ondan razı olsun, tüşüngenimiz vaqıt, öyle bir peyğamberdir ki, kerçekten oña öyle bir balaban bir yamanlıq, hastalıq berilgen edi. Amma o Allahu Tealâğa dua etip ondan qurtuldı ve kerçekten o dıştan er ne qadar hasta körünse de, onıñ içi peyğamber olğanı içün, Allahu Tealânı tanığanı içün ter-temiz edi. Amma bugüne-bugün kerçekten insanlar bir tek maddiy tarafını tüşünip, hep dünyalıq peşinde çapıp, kerçekten ikinci tarafını, ibadet tarafını, maalesef, ne yazıq ki, unutalar. Aqlımıza ketireyik, mına şimdi bir talayımızın balası mında şeerge kele oqumağa. Mına uzaq bir yerde, çöl bir taraftan bir bala tura eken yolda, avtobusnı bekley. Amma avtobus kelmegen, bir tane adam maşinasınen kelgeni vaqıt bar bir biznes, bay, bay bir biznesmen maşinanen kele ve o balanı ala. Balanı alğanı vaqıt oturta, başlay laf etmege, sen qaydasıñ, qayda oquysıñ dep. Ondan soñ soray, qayda qalasıñ? A, kvartirada qalam, dey. Peki, dey, sen namaz qılasıñmı, başqa şeyler yapasıñmı? Yoq, dey. O zaman bu adam mağa soray, Ey, balam, dey, men sağa, dey, Aqmescitte bir tane kvartira bersem, nasıl olur? O, pek yahşı olur, dey, seniñ yapqanıñ yahşılığı mağa babam da yapmadı, der. Ondan soñ, dey, mına ketken maşinanıñ da anahtarını sağa bersem, nasıl olur, dey. Ya, Allah senden razı olsun, dey, men qayda bararsam barayım, er vaqıt seni añarım, seni maqtarım, Er vaqıt sağa şükür eterim, dep buyurar bu bala. O adam ki, aytar ki oğa, der ki, Ana, köresiñmi, aslında nankörsıñ. Allahu Teala sağa o qadar nimetler berdi, amma sen oğa şükür etmeysiñ, namaznı qılmaysıñ, amma mında bir insan sağa bir yahşılıq etmege söz bergeni vaqıt er şeyni yaparım, dep buyurasıñ, dep buyura. Onıñ içün, muhterem ve aziz cemaat, Allahu Teala bizni yarattı, Hutbeniñ başında oquğanım ayet-i kerimede de ayta bizlerge, Men insanlarnı ve cinlerni bir tek sebep içün, Maña ibadet etsinler dep yarattım dep buyura. Onıñ içün Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, Es-salâtu imaduddin, yani namaz er şeyin diregidir. Olmasa er şey bizim başımızğa yıqılır. Biz balalarımız içün yahşılıq isteymiz, özümiz içün yahşılıq isteymiz. Ne yapamız? Balalarımızğa eñ yahşı maşina, eñ yahşı ev, er şeyniñ eñ yahşısını isteymiz, amma bunıñ ekinci tarafını unutamız. Eger biz balalarımızğa ne qadar oqutırsaq oqutayıq, ne qadar mal taşlarsaq taşlayıq, hiç bir faydası olmaz, eger biz bu balalarımıznı, özümizni biz ibadetke alıştırmasaq. Çünki ibadetler bizim alıp da o bir dünyada hem Sırat köprüsinden keçmemizge, em de cennetimizge qazanmamız Zın bir sebebidir, bir anahtarıdır, muhterem ve aziz cemaat. Bunı hiç bir vaqıt unutmamaq kerekmiz. Onıñ içün Allahu Teala Quran-ı Kerimde bizlerge açıq bir şekilde buyura. Ne ayta Allahu Teala? Ya eyyuhellezine amenu la tulhikum envalukum ve la evladukum an zikrillah femen yef'al zalike fe ulaike humul hasirun. Ey iman etkenler dep buyura. Ne mallarıñız, ne evlâtlarıñız sizni ibadet etmekten alıp qoymasın. Eger öyle olsa, o vaqıt siz, işte, vaazda añlatqanım kibi, bankrotlardan olursıñız, müflislerden olursıñız, dep buyura. Bizim vazifemiz, bergen, bütün Allahu Taalânıñ bergeni nimetlerni añlamaq, Onı tanımaq ve bir tek, tek Oğa ibadet etmektir. İnşallah Allahu Teala cümlemizni hiç bir vaqıt ibadetten ayırmasın. Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ bizge ögretkeni kibi kerçekten ibadetni yapmağa, onıñ kibi şükür etmege nasip eylesin. Mına siziñ arañızda lafları eşitem. Laf etesiñiz, deysiñiz ki, mına şimdi qış keldi, buğa o qadar tölemek kerek, svetke o qadar tölemek kerek, gazğa o qadar tölemek kerek, dep epiñiz laf etesiñiz. Amma aqlıñıza ketirdiñizmi hiç bir vaqıt, mına küneş gece-kündüz bizim içün yana, ay er vaqıt bizim içün yana, alğanımız nefesni bizge Allahu Teala bere. Aynı şekilde, mına bizim vucudımız, bedenimizde bütün bu kletkalar sanki bir fabrika kibi çalışa, milyarlarca fabrikası bar, Onlar episini bizge Allahu Teala bere, peki biz Oğa ne qaytaramız? Onıñ istegeni bizden tek bir şey bar, o da Onı tanıp, Oğa ibadet etmek. Bir keresinde Hazreti Peyğamberimizge, sallallahu aleyhi ve sellemge, kelip de haqlarnı soraylar. Ve Hazreti Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, dey ki, Allah'ın insanıñ üzerindeki haqqı, Onı tanıması, Oğa şirk etmeyip de ibadet etmesidir, dep buyura. Ondan soñra dey, eger insan bunı yapsa, o zaman Allahu Teala o insannıñ haqqı olıp da, onı, onı cehennemden qorçalar, dep buyura. İnşallah Allahu Teala cümlemizge böyle qullardan olmağa nasip eylesin. Ve Quran-ı Kerimde Allahu Teala buyura, Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun, Eger meni zikr eteñiz, Eger maña şükür etseñiz, men siziñ üzerinizdeki nimetlerni ziyadeleştiririm, dep, Allağa şükür olsun, mına bütün camilerimiz açıq, cumalarımız qılına, kerçekten, keleyik, bala-çağa, qomşu-qomşu, er kesni alıştırayıq, epimiz beraber Allahu Taalâğa ibadet eteyik ki, Allahu Taalâ milletimizniñ üzerinde, Vatanımıznıñ üzerinde, cümle musulman dünyası üzerinde nimetlerini ziyadeleştirsin, inşallah. Kerçekten, o bir dünyağa barğañız vaqıt, Allahu Taalânı haqqınen tanığan, Oğa haqqınen şükür etken ve cennetlik qulandan cümlemizni eylesin, inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğel nizam, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Euzubillâhi mineşşeytanirracim. Bismillâhirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil islâm. Barakallahu lekum ve lisâiril mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimât el ahyâi minhum vel emvât. İnneke semî'un qarîbun mucîbud da'avât bi rahmetike ya erhamer râhimîn. Vesselâmu alel murselîn velhamdülillâhi rabbil âlemîn. Bi rahmetike ya erhamer râhimîn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhil hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin el-emîn ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li safiyih, feqâle azze ve celle min qailin muhbira ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebî, yâ eyyühellezîne âmenû, sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed kemâ salleyte alâ İbrahîm ve alâ İbrahîm inneke hamidun mecîd. Allahümme barik alâ Muhammed ve alâ kemâ barekte alâ İbrahîm ve alâ İbrahîm inneke hamidun mecîd. Allahümme arda anil ibâdil hulefâi Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ye'izukum leallekum tezekkerun. Oquğanım ayet-i kerimede Allahu Teala bizlerge adaletni, yahşılıqnı, soy-soplarğa yardım etmekni emir ete. Er türlü yamanlıqlardan, fuhşiyatlardan, çirkin işlerden bizlerni alıp qoya, tüşünip taşınayıq dep bizlerge ögüt, nasihat, ders bere.